tervist , olen Illar Kohvinavalt . Täna ma olen Moostes , täna on 5. august aastal 2023 ja siia Moostesse ma sattusin tänu sellele , et Lux Expressist ma jäin hommikul 8:30 väljumast maha . Maha selles mõttes , et läksin kell 8:15 Tartu bussijaama piletikassas piletit ostma ja öeldi , et kahjuks on välja müüdud . Ja siis öeldi , et ka järgmine buss on Pärnusse välja müüdud ja siis jälle jäänudki muud üle , kui ma ütlesin , et järgmine buss , millega siis saaks sõita , on siis , mis 15:30 väljub Tartust Pärnu suunas , nii et sellega siis , selle pileti ma ostsin siis ära , et sellega ma siis üritan siis koju saada . Nii et mida siis öelda , jälle kui selline asi on , et bussid on kõik täis ja buss on väes , tuleb lihtsalt uus liin käima panna , sõnaga , et ega siis inimesed seal bussis maha jääda  nii et Lux Express võib olla tore buss küll , aga kui ta on nii täis , ühesõnaga , et ja eile oli , kui ma 4. Pärnust ostsin pileti Tartusse , siis mina sain koha number 1 , aga samas oli ka üks mees , kes jäi maha , sest buss oli juba täis müüdud . Nii et see ei ole sugugi hea , et selline mahajäämine on , et hommikul bussijuht ütles , et no te võite Maarja mõisani tulla , ühesõnaga kui sealt tuleb pileti ostma peale , et noh , siis astu seal Maarja mõisas maha , et noh , sellel pole ka mõtet seal lolli mängimisel . Nii et selline värk , et eile sai peetud minu sünnipäeva salongis ja täna on juba hoopis teised plaanid , muidu ma oleks ju Pärnus olnud . nii ütlen mina , Illar Kohvinavalt .